mama we uragizeni ugizeni shinda kubaza ubu wewe ntiwamara iminsi 3 utajya shiri oya ntushobora bebe ndabizi abagore ntibigera mukuru mama muri abana niyo mpamvu tubita niyo mpamvu mu cyongereza babita ngo baby abana okay urashonje sivyo ndabizi ibintu ukunda that's ko bebe ndazi ko ukunda imikeme ntuvuze ko ushonje hagati yaje nawe wewe ndagomba gutangura kurya bavuga ati toujours la femme Hakuna agafaransa nize nkigiri muri primaire. Kirisubiramo. Toujours la femme. Kuvuga d'abord la femme. Ntabyondi. Kirimawe. Shimanye runini. Kweli oya. Nanibagiye. Ça c'est quoi? Jema. Mu gifaransa c'était maïs. C'est du maïs. Ntabwo ari maïs sheri. Umve wize. Ndabyibagiye. Ni crocodile. Crocodile. Ego urakagugo bebe ngo ni crocodile. Crocodile ni nani ijyayo mu mazi? Sheri ndakajuju. Oya bebe nimba uri akajuju naje no chamba ikijuju kinini ya cyane gozo. Sivyo? Shikura bisesa. Okay. Bebe shakundirimba kakaririmba ukunda kuririmba. Sheri abantu babirimba bagaba. Bebe today uno musini wewe sivyo? Sinzo kurimbira byo mu gitanda. Sheri birani uzonzimbira he? Oya nshaka keyo nga muzuba. Isi yose imenye ko mfite umukobwa mwiza aruta abandi bakobwa bose muri kano gacimbira. Kagute rero. Bebe ndimba yose uyumvamwo y'urukundo yonga mu Burundi. Shit, ko mundi zijya ndirimbire rero ndagitanga. Oh ya bebe no bebe ndashavuye na jewe. Mama sheri. Sikubwira kandi tubiye. Ndavuga ko Wagenda nukaruduka kwa Rose. Para na Rose. Joka rava 4. Sheri bivuze nabi ndavuge. Wewe urabona nagomba kugwasi bwara bya mutiba. Mvise jari. Akaduka ke konyene ndakaruta n'uburebure kajya kaduka kiwe. Kandi n'umboga. Diwaze vraiment. Zogra gwachi. Imagine bebe genda shavuye. Kore sheri. Nashaka ndakubaze umuntu muniniya abyibushe atirabura ariko atirabura cyangwa umva dafise inzobe kandi ari moyenne umva ntirabura kandi dafise inzobe yo baba mu bino kanti nashaka ndakubaze woba muzi kabise amanjye nawe gerageza kwiga umunga abyibushe munini cyane nawe nzi prema kuko ndi n'umushitsi uri umushitsi. Okay, sawa merci. Sawa. Yego ni sawa. Urameze neza. Bukebuke mvuye guhiga mfashe inyoni imwe. Inyoni barazijya? Inyoni barazijya. Anyereka ndazi. Ngaka ngira kahora gata n'amagi. Kandi zamaze kwikerera. Yego. Ndashaka ndakubaze. Umuhungu muniniya abyibushe cyane. Ko kari beshi no gasha. Ante yirabura ukuntu muganga afite inzobe kandi yirabura. Ariko ari sinzi ukuntu bivuga nyine. Wo muhungu ngira ngo n'umugabo ni gasupari.
umugabo ego akunda kwambara umupira wirabura aha ni urondera ni wanyene ari ngaho hepfo ku matafari hajya hepfo okay nja modoka hanyereke nta kibazo nino nyoni ndayiza ntangora ndayiza aka gakoni sinogasiga niko kantera amacesi abantu rero duhiga inyoni turafise ibintu by'imiziro yego ugenda n'inkoni Kandabaho umuyaga uri kurapfa. Sasha saa munane y'ijoro sheri wanje nzoba ndamushikiriye kabisa. Iwanje wi. Gazupa. Ndakuzaniye umuntu ariko arakurondera. Ego. Karibu madam. Oya mugabo. Nani Jeko nakuzanye ngaha anye nkamukwereka none urabona n'ikintu nsigiye. Okay ntakibazo basi. Hash. Oya sawa uragize neza. Yego sawa. Hash. Kari madam, kari? Murakoze. Ego. Muraraba neza ni muhave musa. Oya ntakibazo. Namahoro. Amahoro. Ego, hama natwe ngaho itafari rigeze ku 40. Basha dufise amatafari meza kiresa ayagusa niyo mugabo indani hariyo ayahiye cyane. Ndazi ko mwe mukunda za yayanda asha cyane. Ni 40 gusa ntituzi. Ndakibaze ko musije kwa amatafari. Nanje kuraba we. Jewe? Okay. Nanje gusaba ikigongwe. Kigongwe. Kubiki? Kujya munsi sinzi umuntu wari kumwe neza imbere madame wawe kamwe mbari sheri wawe sinzi mwari muhagaze ku modoka yanje ujya munsi yari wewe uretse ko haswe kunkuramenye nicyo tumaje gusaba okay nta kibazo nari nababaye mugabo ndakubabariye kandi uri umwana muhiza vraiment kuba waje kunsaba imbabazi sivyo naje umbabarire kuko narakubwiye amajambo mabi I'm sorry nta kibazo murakoze cyane ego ikintu kindi nashaka ndakubwira rero Chigiki ujya ahantu naje mva ni kure cyane kuri Kangana ni kure cyane rwose urumva sinavuga ko nakuzanizanye no gusaba imbabazi cyonyine okay hari n'ikindi kintu nashaka ndakubarire Chigiki urambona mu maso mbona mwiza umukobwa mwiza kandi cyane gose niko akindi ndakubonamo kandi ndakubonamo ufite isura nziza n'umutima mwiza bitandukanye n'ukuntu nari nakuyumviriye ku bwawe inyuma y'ibyo nigenda kubwira ko ndakunda amatwi yanje iyo batumvise neza umbwiye kunkunda mu buhe ndakubera umujera ndakurabira imitungo yawe urukundo nyabakuru kuravuga byose byashoboka ariko si kuvuga ngo umbere umujera gusa ahubwo wabana mwe muri ibyo bintu byanje byose bikaba by'iwawe madame sinzi n'izina ryawe burya kenshi abantu bariyumvira yuko amafaranga amatungo yuko ari kira kintu cyose hari igihe umuntu yumvira yuko afise amafaranga yuko ashobora kuronka kira kintu cyose yifuza kuri yose mugabo ari benshi uri umukobwa mwiza atamuhungu numwe atokwifuza kuba ari kumwe nawe mugabo je narahejeje ndafite umugore nkunda cyane ndafite umugore agusumvye ubwiza ndafite umugore mwiza cyane kubw'ivyo madame please ndagutakambiye ndafise umugore wanje kandi tora tujye biharage nkaryama mfise umutima uri hamwe tora tugirengarenga nacyoho nkashima please ndagusabe genda urondera abandi mungana revo bize bafise amatungo nkayo office please ndagusaba undeke
kuba ufise umugore je ndabizi. None ushaka kwiki? Afite kandi kuba nagukunze. Uri umunyamahirwe mu buzima. N'abantu benshi cyane bifuza ko ndabakunda ariko bakabibura. Ariko uri umwe mu bantu nimviye ko nakunda. Umviriza mukobwa. Je ndo mukirisitu. Idini ryacu ry'igikirisitu riratubwira ati ugira umugore umwe. Sawa? Kandi jewe sinogira abagore babiri. Ndafise uwo nahisemo. Mfise umutima umwe, simfise imitima ibiri. Kandi umutima wanje namaze kuwutanga. Kubw'ivyo désolé. Ndakusabye. Wavuze ngo ivyo amafaranga mfise siyo yotuma ndagukunda. Nanje amafaranga afise cyangwa ubukene ufise sivyo bitumye ndagukunda. Nurukundo gusa ndagufitiye. Nurukundo gusa mba ndumva nyene kuba ndi kumwe nawe noryoherwa. Sawa murakoze. Sivyo? Urakoze cyane kama nanyu nakazi kanje. Je warugiye? Okay. Nizere ko wamaze guhisha. Ego shiri. Yo, ntaribagira. Urasiko nawe yana kigeragezo. Gazi nawe kishe. Reka nakubwira. Wibuka ijya ejo. Je nawe nta muntu twari ku muduga wiwe acaraduca ko umuduga arakura muri ngoga na ningoga duhakwa kugwa hasi. Wa muduga wende. Yego turajya imikembe n'ivyema. Yaje rero ansanga ku kazi. Yari umukobwa. Aransaba imbabazi. Ati nyine kwifu. Yego ndamubabarira. Ndamubwira ati kibirahiza cyambwira ati ngo ndafise ikintu nagomba ko tuvugana. Niyumvira yuko ari amadira agombame. Yuko ari akazi agombame. Acambwira ngo ndagukunda, ngo arankunda mama we. He, ndamubwira no, nibishoboka. Ndamubwira ati je ndi umukristo. Jewe ndi umukristo. Kandi idini yacu y'Ikristo ivuga tugira umugore umwe. Canamubwira ati ndamuhakanira. Arasa ndamuhakanira ndamubwira ati ndafise umugore wanje mwiza kandi ndamukunda. Bebe numvisha vu cyane. Amashiri, unzi ko ndagukunda kandi twavanye kuri Yesu. Ndabizi. Nzavume muki? Bebe ndabizi. Nakubitwa kubwawe shiri. Hama nizere ko wahejeje. Ego shiri nahejeje kandi no siri yarimbo. Yangeso. Okay, no musi bya rurimboga hamejo nijyo nzoteka. Sawa. Ejo nzoteka, ejo ntuzoteka, ejo uzoba nk'umwami kazi. Sawa. Shiri, imvoma. Izi mboga ndazijya zose cyane. Izi mboga. Sawa. Bisa? Mejeneza. Ego ndashima. Gaspari no murongo. Oya si hari. Yagiye. Yagiye ku kazi? Ntanza guteba. Oya nateba. Okay. Kanda murindire nta kibazo. Sana unaye sinakutenda. Karibu nicha. Mada? Gene toilette. Yego, ndaguha maji. Oya. Baby. Oh, bébé. Mon amour, ça va? Karibu shiri. Oui, bébé. Ndagukumbuye. Wateje shiri. Amakuru akubu reka ndagufashe gukoma. Oya shiri ari umushitsi shiri. Karibu. Again? Karibu. Ndakubaza. Ubu waje mari ni wanje. Mbe wa mukobwa we unshaka kwiki? Nufise amatwi ntiwumva? Ntumva ivyo nakubwiye? Narabyumvise. Nimba wabyumvise wagarutse ngagukora iki? Gusa nuko byananiye kwihangana. Ubu rero kuko biharawe yuko ibishuga mami cyangwa abantu bafite amafaranga yuko abahungu dusigaye turongogwa. Wumvira ko je norongogwa na wewe?
amafaranga yiwawe nayo nkeneye. Ai ndafise umugore kandi ndamukunda kandi nzokwama ndamukunda ibihe byose. Kuba mu bana nje ndabizi kandi ibyo je naco bintwaye. Nje bashaka abantu tubana mu nzu. Fise inzu nini. Bibaye ngombwa urazana umugore wawe muze tubane mu rugo. Nje fise inzu nini ariko ndayibamo ndumwe. Shaka abantu tubana. Mufasura twugayana. Urazo mufasura wo kugayana. Isi nzu je mfise. Isi nzu. Hakagaye ngo je n'umugore wanje tuje kubi wawe. Jewe sindi saidia mama sindi saidia papa. Je n'umugabo kandi niyemera kandi niyubasha. Urabona pumbafu. Urabona? Iyo utaza kubura umugabo nta mugore nkanje. Nzi uko ndi niyizi. Yari guhava je kurondera ngo muje kubana mu nzima. Kuranyumva kimwe gusa. Merci ndagiye sinzongera kugaruka. Kangusiga ivyo ndabazaniye. Merci Joaquin. Tori ibintu byawe. Sabagabo bose duhendwa n'amafaranga. Pardon mabuji. Umugabo wanje yacanganyijwe kubera rushi. Ariko turabiyaga. Okay. Sheri, umeze gute sheri? Baba, yazanye ibintu byiza. Zamuze zigezeho n'amahera sheri. Uri kigugu cy'umugore. Eske uyumvire ko ayo mafaranga nizo mpuzu? Sheri, uzi kwambara ubegwe raba. Shawo byo kubega cyo navyo nkeneye. Navyo nkeneye. Shati n'ishari gira utegerezwa kunyiriza. None ayo nenda kwa ni yarakwi. Kumvikanye se nkani. Aho rero utegerezwa gushira aha. Nawe sinakubwiye problem ufise ku mwana wacu. Umwana niwe wabyaranye n'umugore wawe. Umwana niwe wamubyaranye na jewe. Kubera ati nakazi ndimo. Ibyo by'umwana nivyo yo kumenya utegerezwa kunyiriza ngo amahera. Nenda kubaza ikintu kimwe problem. Aho uko urafata umuntu nkuko unye uzi ico mwasangiye. Ico twasangiye igiki? Je nakazi ndimo sha. Ibyo by'umwana wowe umwana wangu aragwaye wamubyaranye n'umugore wawe. Ntiwamubyaranye na jewe. Je nakazi ndimo. Ngene urahwiriza amara yanje utegereza kuyagwiza. Menye uko bazinda umupapa mvise umwana. Cyangwa tubona ngaha yoca telefone umugore hariya bakabimenya. Amu telefone sha kandi je zana 20 yasigaye. Kubera ndafite baje uraje nta buroka jonzanira. Mana yanje namenye kujya saka ganda nagiye nagiye. Utegerezwa kandi nyarutsa sha. Usabiki nyarutsa. Sindi bufukame ndo umuntu. Ima. Umviriza basi. Reka ndakongera ibihumbi 10 hanyuma ibi 5 navyo binsigire kubera urazi ko jewe nyere 40 ndakubwiye utegezwa kumunda sinkani kandi ubunyane cyane ndagoza hi nuzozurafina umviriza gira ikigongwe kana kaguma kagigwango yenye karagwaye kwa mwagenda ubu rero mwashitse ushaka ndakuzuriza abantu bagenda bazana umugore wawe jewe ibihumbi 10 utegezwa kuyakwiza jewe ahubwo ntunzi ndaguha imitwe urambwira umugongo je nagaramye ko nshobora kugarira imbiro ngire jewe okay je ndumuhumba umviriza ndekura canke naho yinjire mu nzu winjire mu nzu umviriza rero je ndakubwira uramwiriza amara yanje cyangwa niyangwira odi kwa wayi igihe watumugore wawe mu nzu ukaza kuri jewe wari twazi kubera nibiki gabaye tekura umuntu w'umugabo umufata uko umuntu w'umugabo ndamurekura uraza kwatanguriye wewe none nibiki ukura mufata gutyo wirita sha kubera n'amahera none nibiki bahizi nibiki gabaye uzaga super ubizira yagiye n'ibyatsi nibimuha inzira no kure ndeko ndakureka jewe ahubwo reka baducire urubanza ego nibiki handira nibiki je byagenze uku uno mugabo yasanze kuri parking jankorera ajya kuri yonzi avuga ngo ashaka ibintu naje niko kazi kiwanje nikorera niko kandi hirinzu ndafise n'umwana umwe jero ndakubwira ye bajebe imise nkani aremera ni baje ndamwemera turagenda turashika no nga ubeje kwanza ivyumbi 30 nga iyo atoshaka ngende 40 kureka abagabo mwese mumeze uko abagore banyu bamaze kujabuka bakabarungikira amafaranga muca muja mu ndaya ahubwo sheri akagakobwa kamara abagabo babandi bose ugeze kuri uyu nawe akagacimbiri kacu abagabo bose uzobama ahubwo nawe uritonda mukobwa uritonda ndakubwiye
soje na mfite sawa hama mwereza amafaranga y'ibari nk'umuntu w'umugabo je urazi ko ngwaje umwana kana kagwaye kwaje akana nakiwaze mubwiriza wani mu mwana wagwaye ntiwabibonye ko wagwaye ahubwo tanga amafaranga muri amafaranga yiwe navana kumara amata n'umubana angushaka mushikira ari umugore muri yo mani ndabasavye bene ngonga amaboko wawe yovyumva shaga supari jijo narimvise ngiki ndagitanze aca mba mu maso ko karama nereza yenda kuva mu maso igihoza kundi ndazi kunza kuguma mu maso ndazi neje uzogaruka we nako hawewe nawe uyo mugabo ngari kurishimiriza ngo akagakobwa ngo asigaye kagenda mu bandi kizima nawe wowe sigaye mbona baza kumutora n'umuduga ahubwo tuza gutora ikiziga Niwe kuraba singuyo umuduga nusigaye aza kumutora uzora abo twavuye ntabo uzi bahize wowe hari umuntu w'umushinga nahe twizeye kandi twemera mugabo iyi nyifato usigaye wifata nabwo ari nziza gasupari bakubise imbwa itahurija kuvoma no kuri ryabaye rimwe rizima mu buzima bwanje ngenda kuri 11 ariko urabaye mbona nta kibazo bahize gukora ikosa rimwe si bibi ikibi nugusubira kandi gukora ikosa shaka aranyandagaje no kuri muze mu ngomirizi bantu hama bahize jenga n'umugore wanje tumaze iminsi tutumvikana hari kibazo dufise kandi komeye cyane ikibazo sikindi ni Emmanuel yansabye yuko je no genda kubana nawe mu muji kandi tukagenda dutwara ntaguciriyemo uwe Emmanuel ni wa mugore afite amafaranga menshi yego impangu n'imiduga yego nujya nyene nukuroma ariko nasabaye ko twogenda kubana nawe mu gisagara ngo n'umugore wanje mugo namubwiye umugore wanje yuko je ntabishaka ko noja kuba mu gisagara mugo umugore wanje amazimisi ambuza amahoro ngo ngende kubana nawe mu gisagara wumva nk'ibintu kwere wumva ivyo ari byo kwere fasha kumanurira umugore wanje frame shaga super nawe wiyumvire neza buriya anya umuntu yamuricamwa kukagihambya mwe haraho mutogera kubera atamafaranga mufise kandi n'umuntu ajya dunyura ibyihuse kugira shiki yaja we rero uwo mugore mufate umukureka ajya amafaranga muzobaho neza mwe n'umugore no sheri numva ndakubwira sheri uri intwari vunitse ihura n'umwana mugabo aho wotimba ubuzima bwohinduka na jewe ukazomfasha bahizi nawe bahizi nari nizeye bahizi no come on pesa ni musema kweri gasupari mugabo amafaranga n'urukundo ni cyaye kinini urukundo ruruta amafaranga nawe nimbuze urukundo ico rumaze ntuzoheba umugore wawe ahubwo ujye uzogenda umukoreka ayo mafaranga shiri unama ndakubwira shiri uraba ukuntu ufite umubiri mwiza turasamara tuzobaho neza bishatse ni parcelle y'iwacu tuzokubaka etaje shiri bebe cyo ndagukunda cyane kandi sindagushigikiye none wiyumvira yuko nitwaje ari mu muji wumvira ko bizogenda kaneza gasupari umvirize by'umugore wawe ariko arakubwira